Lok Sabha chongmarini kok pirmungo busy wngjak Montri Bokhorok Narendra Modi. O kok pirmungni bisingono koktisalo Ayodhyani Ram Mondiro thangnai bo. Aro Montri Bokhorokno lamsuknai Iqbal Ansari. Phiyaba o Iqbal Ansari sabo? Ram Mondirni thai tei Babri Masjidni thai twiwi mamla khlaimao bini mungbo tongo. Phiyaba tabuk Ram achaima thaio Montri Bokhorokno lamsuknai Iqbal. Koktisalni sairikni 7 PM o Ayodhyani Ram Mondiro thanai Montri Bokhorok Narendra Modi. Aro thangwi mwtai rwnai bo. Aboni yagulo road show bo khlainai bo. Lok Sabha chongmarini kwcharo Montri Bokhorok Narendra Modi Ayodhyao thangmano twiwi Iqbal Ansari saka, Montri Bokhorok belaino lucky je Ramni achaima thaini simi chongmari wngnai. Montri Bokhorok Narendra Modini twi dulmung bai thanai 10 years belaino kaham samung khlaikha bo. Montri Bokhorok phaimani bagwi chwng belaino tongthoklaijak tei chwng naio Narendra Modi haino hai Montri Bokhorok wngthun hwnwi sakha Iqbal Ansari. देखिए, सवाल हमारे यहाँ अयोध्या का है, अयोध्या धर्म की नगरी है। अयोध्या, माननीय प्रधानमंत्री जी का जो अयोध्या सौभाग्य है कि जो है इलेक्शन की शुरुआत जो है वो राम जन्मभूमि से हो रही है, भगवान राम की नगरी से हो रही है। आज का इलेक्शन का दौर और माननीय प्रधानमंत्री जी के लिए जो है बहुत ये भाग्य जो है का दिन है कि जो है अयोध्या की शुरुआत जो है वो भगवान राम की नगरी से हो रहा है और भगवान राम का जो है आशीर्वाद भी रहेगा। तो हम चाहते हैं कि अयोध्यावासी भी बहुत खुश हैं कि माननीय प्रधानमंत्री जी का जो है कार्यकाल जो है वो 10 साल बड़ा बेहतर रहा और आने वाला दिन भी जो है प्रधानमंत्री स्वयं बन के दोबारा फिर आवें और अयोध्या में भगवान राम का दर्शन करें। हम भी बहुत खुश हैं, हम ये चाहते हैं कि अयोध्या में सबका साथ रहा, सबका विकास रहा, सबका रोजगार रहा। Khorsatai kwlaio Ram Mondir phiyok phuru tei Ramno jip rw phuru puila invite mankha Iqbal Ansari. Montri Bokhorok Narendra Modini sakao khumbo sarkabo. Bureau Report, Kokkhorang.